Tassa Hitlerip 1939 Europami sorsunnersuaq aallartimmagu. Taava Amerika sorsunnermut peqataannginnami taamanikkut. Inuit oqaluttuartartorsuannit Isaaja Norströmimik oqaluttuarineqarsimavoq. Tassa Hitlerip 1939 Europami sorsunnersuaq aallartimmagu. Taava Amerika sorsunnermut peqataannginnami taamanikkut. Kisianni isummersimavoq nunat Europa avannaaniittut. Taavalu aamma Amerika eqqarsaatigalugu, sillimaniarneq eqqarsaatigalugu, Monroe-doktrinimik taallugu. Illersoqatigiinnissaq imaluunniit sillimaniarneq pillugu pilersitsisimapput. Tamatumunnga tunngatillugu taava Amerika pisinnaatitaalersimavoq Kalaallit Nunaanni mittarfiliorfeqarfiusinnaasunik pilersitseqqullugu. Taamaalillunilu Amerikap sorsunnersuaq aallartissimatsiartoq pilersissimavaa marraq Narsarsuaq aamma Tunumi Ikkatseq. Tamatuma kingornatigut Avanersuarmi Thulemi pilersissimavaa Pituffik minnerunngitsumik pissutigalugu sorsunnersuup kingornatigut Ruslandip naalagaaffissuanngornissaa aarlerinarsimmat, tassa Siberia avannaaninngaanniit russit Sverige pigimmassuk russit aarlerissaallugit Pituffik pilersinneqarsimavoq. Kisianni tassa taamanikkut marraq manna sorsunnersuaq aallartitsiartoq pilersinneqarsimavoq, maannakkut maanngaanniit takusinnaavarput mittarfissuarisimasaa aammalu taamanikkut tassa inuppaalussuaqarsimavoq, taakkulu aamma inuppaalui marraakkut kujataaniittumik, Qeqertarsuatsiaat avannaaniittumik Kangerluarsuup inuunut aamma sunniuteqarsimapput. Tassa maanngaanniit erinnanngitsumik paanngissavarput Sermilli Sermia ukiuni kingullerni tunuaraluttuinnarsimasutut oqaatigisinnaasarput. Tassa uanga maanga peqqaartalerama taamanikkut ukiut 20 matuma siornatigut. Takusarpara Sermersuup tappassuma qeqqaniittoq nunatannguaq portunngivissoq. Kisianni ippassaq maaniikkama takuara qaqagaatsiarsuanngorsimavoq, tassa Sermersuup taama apparsimatigaaq, imaluunniit pukkilisimatigaaq. Siuarsuillu taassuma sermip saavaniittut pavungaatsiarsuaq aamma killeqalersimapput. Manna ima takusinnaavarput qasorujuttuinnarsuusoq pissutigalugu taassuma avannaatungaaniikkami kangerlup alla alanngorlianik taasagarput, immaqa aasaq manna upernaariaannilluunniit supisimasoq tappavani timaaniikkami Nuup Kangerlussuata amerallit qinnguata kujataani katersuaq Ilulissalimmik taaneqartartoq. Tassa taanna supigaangami aamma imaannaasarsimannginnami taamaattumik tupinnaanngitsumik supisimasoq tusaamagakku takusinnaavara imartaa aamma qasorujuttuinnarsuusoq. Marramik kangermukartilluta ikerisassuartigoortugut. Aqqutaanilu qeqertaararpassuit akunneqquttarlugit Nuup kujataaniilerpugut. Tamassami meqquitsoq. Ingerlaqqikkatta illuaraqarfiit kiteqquttarlugit. Tappava Narsaq. Qaangerlugu ikaarissat qanilliartuaaq. Nuup kitinnguaniittoq ikaarissat tikilerparput. Singaik Tissalummit Kangermukartilluni tamaaneeqqaarsimagami. Tassa oqaluttuaq taanna pisimasoq, Singajimut tunngasoq, immaqa oqaatigisinnaavarput immikkoortuata siulliup naggataatungaa tikikkipput. Tassa imaakkami taamanikkut upernaajunnaarluni aasarimmut aallaleriannguallaraa oqaluttuarinneqarnera inuit oqaluttuartartorsuannit Isaaja Noortarmiumik oqaluttuarineqarsimavoq. Oqaluttuarineqarpoq Singaik taqqavannga Arsuup avannaaninngaanniit qimaalluni avannamut aallarami. Tassa ukiut matuma siornavut immaqa 320 missaani amerlasuut siornatigut avannamut aallarsimavoq. Uagullu malittaralugu avannamut ingerlaarnitsini pisimasut assigiinngitsut, piffiillu assigiinngitsut tikillattaarlugit oqaluttuarisimavagut, ilaatigullu aamma inuit tusaamaneqartut taalliornerup erinniornerup tungaatigut piginnaanngisassuit aamma toqqammavigalugit aallakaatitariniarput suliarisimallutigu. Maanga pilerminni uallikkaatinngooq kangerliumaninnguaq paanngeramikku iluarpallaaqimmat tulaffigisimavaat. Pileriallaraanngooq kinguatungaani illukoq nutaanngippallaanngitsoq. Taamaariarmat iluatsillugu tassa tupertorfigisimavaat, kisianni taarsingajaleraarmat torersaannariarlutik tassa tupersimapput unnuiniarlutik. Aqaguanigooq qaammarmat Singaik iterami silagissuaq, alianaassuaq, ukiaagaluartoq inoqutini oqarfigisimavaa tassa unnukkut sininnialerami, sinnialertinnani oqarfigisimavaa kiisa nuna qiimmattalillartoq maanga pivugut. Tassa ullut marluk pingasulluunniit ingerlagaluaqqeqqaarluta allatut ajornaqaaq, ukiuissatsinni illuliorniarumaarpugut. Ikaarissanik Kangerup tungaanut isikkivia. Kimmuinnaq Nuup ikersuatigoorluni. Singajimmut isigisaq maleqqiarnaqaaq. Taannaqa ornitap tikinnissaa. Kikkummi taavaakku tasamaniittut. Ullaap tungaatigut tassa itereerluni. Qulaatungiminni qattulinnguaq malugarfigisimavaa. Tassa paasisassarsiorfiginiarlugu. Immaqa tassa pinnga. Immaqa pinnga. Allaanavianngilaq, tassa pinngaasimassaaq. Taavagooq oqaluttuarisimavaa oqarluni: Avammut, siullermik kujataatungaatigut kujammut takusassarsiorluni takusimavaa kujammut imaannavissuusoq. Taamatullu aamma avannamut ikiuulluni imaallunilu. Tasamanilu avataani nuugaasaq nuup pukkikujuttoq aamma takusimallugu. Taassumalu avataani qeqertarpaalunnguit amerlanngitsut. Qeqertaqu kujalleq. Kujalleq, avalliunani timerleq. Sunaaffagooq qaarajuttoq. Taassumannguaq avataatungaani aamma qeqertaq mikinerulaartoq avalleq. Sunaaffagooq qaarajuttoqarsuk. Taassumalu avannaatungaani aamma qeqertangaatsiannguaq Pukkitsukujoq, sunaaffagooq Annaffik. Taakkulu sivaatungaanni Qeqertaq Angineq Portukuluttoq, sunaaffagooq Imerissut, tassagooq Hans Egede nunatsinnut peqqaarami tutisaqqaava. Kisianni suli Hans Egede tikinngitsoq singajakkumaarput pisimapput. Aappi tassa suu. Hans Egede tikinngitsoq tassa ukiuni immaqa 20-ni 30-ni sioqqullugu singajakkumaannaqqussimapput. Tassalu, tassani aajuna Kangerluatsiannguaq tassa pinngitsoornani taannaasimassaaq nuilerparput. Taava tassa, tassanngaanniit sivaallugu avannamut ikaarsimapput. Singajik Tissalummit Kangermukaarnermini Kangermut tikilerami maanaqqusimaqqinerpoq. Ullorpassuit tinersoreerluni tikilerami qanormita takorluugaqassava? Singajikkut avannamukarlutik aqqutertik naangaagilersoq kingullermeerlutik unnuipput Ikaarissani. Taavalu Ikaarissaninngaanniit akimut ikaaramik nuna tikikkamikku, sunaaffa tassa Nuup akia. Silammut sinerlugu aallarsimapput nuugaasaq tasamani isigisartik toraarlugu ornillugu. Sunaaffa tassa Kangeq. Ingerlaamik ingerlagamik Kangeq tikingajalerlugulu Kangerluatsiannguaroorpoq paangerlugulu. Allagut naanngilaat ikummatusinnersuaq. Tassa imaappoq ikumatitsisut igasut killuisa tikkat orsumik akuneqaraangami tassa ikummatisunni naaneqartarami. Taanna Kangerluatsiannguaq tassa sunaaffa itinersuaq qaangeramikku ingerlaamik ingerlagamik taanna Kangaasannguaq uiaramikku avannamut aallarlutillu saangeriallaraat innakkujuusoq portulaartoq. Taanna sinerlugu ingerlariaramik Kangerluatsiannguaq paangerlugu akimut ikaalerlutillu nuileriallaraat illorpassuit. Tassa kalaallit inuit illui. Taava Singajuk oqarsimavoq: Imaattuatsiaani takulerpugut, qaa tappavunga tammariartuinnarniarta. Tassagooq avannamut ingerlallutik Kangerlunnguaq pulaaterlugu. Ilagooq inuit amerlassusii qaa maanga tulanniaat maanga ussersortut. Ilorpariannguallarlugulu Pingujoq anguttarissoq ingerluni taanna qaaqqusigami. Taamariarmanngooq Singajup aqunni taamaallaat ipiallakkamiuk qangaligooq taassuma umiaq kannaasigut tigummieriikkattappaa. Umiarooq sissamut talisillugulu sannersillugu talisikkaalu anguterpassuit pissigaakkamik umiap iluanut nangii tassa alliaat. Imullugit niuerarlugit tamaasa timmut tunniukkaat tunniutereeraallu taanna angut sunaaffa tassa tikeraarfigisassaa. Pilerpoq qaa umiarsuarli takuminarniarluni oqinnguatsiaqaluni qaa qaannatunna ilillugu majuuteqisiuk. Taama peqquneqarami Singajik iseriartukaareermata ornillugit isissalluni katassuatigut iseriallarami illorsuaq ualiinnartoq qulliit alliit ikitereersimagaat suli taarseqqajanngitsoq. Iseramigooq illuata iluamiissuleriallaraa amiinnarluinnaqqissaanik aalitsersorsimasoq. Tassa imaappoq iigai amernik qallersorsimasut. Illugooq tallimanik igalaalissuaq. Sunaaffagooq qatanngutigiissuit taakkua kittoqqakkut tallimat ataatsimik arnartatuaqarlutik. Tassa taanna inigigaat. Tassa Singajik tassani tikeraarluni sivitsornitsoq isertoqartaraaq qaasaasut, qaapulaarinngooq, qaaneriartorinngooq. Ilagut arlallit taama pereersut isertoqarpallattoq Singajip qiviarlugu arnaq. Singajigooq ilersimaleramili aatsaat taama arnamik takulluni. Tassa kusanarsimasoq. Taannagooq isermat pulaartitsisuata pilerpaa aapanna, aajanna arnat pulaartut iligisartagaat, issiavigisartagaat, qanoruna oqalersoq. Aa, naamik, ingissanngilanga arnamaasinuna, anaanamaasinuna aallartikkaanga akuttusillutinngooq qavaat tikikkaangata oqaasiigooq tusarnarisarnermik pisinnaappat iseriartoqqugaluaraa. Taamalu oqartoq pulaartitsisuat pilerpoq utoqqalilluni piumasaq piuminallaraasoq qaa ilisimasortarissavat ilaginiaruk. Qangagooq qujanaallanguarsi isigiumagaluarnermi. Tassa animmat Singajeq qujariarluni soorunami aneriallarami igalaat sioraanni utaqqigaani pilerpoq: Aapanna illut ungalliit qulaatungaani illorput malinniannga, malillugu. Malillugu isereersoq iserami, iseriallaramigooq arnaa, arnarisimasaa, naaqqueqqanut pilluni aataarsuup amersua erisarlugu taavaana qiteqquterataallaraa. Pilerpaanugooq maanga illup akianut inginniarit ippammut qangagooq qujanaallanguarsi isigiumanerminngooq. Nalluunniit. Tassa tassani ingittorlu pilerpoq: Aa, qanga taama angummik isertoqaratta, uagut imaakkatta angummik isertoqatuaraangatta pulaaqquniarlugu aniaraangat ila uggornartaraluassusia. Qaa, panni pilerpaa sutussanerpoq, qaa nerisassat suna illigissanerpaat nerisassaanik pikkunniaruk. Igagatta neqeqaraluarpoq, taakkua nalinginnaq pisarmagit allanik aamma peqaraluarpugut, ippassarli mammit igaakka paap qaavaniipput nillortut issoreersimassapput taakku ilanngullugit eqqunniakkit. Eqqummatiginngooq Singajik isersimaffigereerikkaminnik neqitoreerami qaarsilaqigami kaanngeqigamilu neqitornani taakku mamit tassa puisit amiata orsualatut akornanniittut qapiarlugit piiarlugit issortitat mamarluinnartartut. Taakku nerileramigit mamasiinnaleraluallarlunilu ulluminngortorlu aamma tamakkutoreersimagami tassa naammatsiveqigami qujanerarluni. Nerereeramigit pilerpoq, aa, ila issialluni pileriallaralugu taavaanagooq seqinersuaq pukkililluni tasamunga kivitsilerataallartoq. Pilerpoq, aa, ila isersimaffigerusunnaraluaqisusi aqqutissara taarsitinnagu, aatsaat aqqutigigakkit taarsitinnagu kujammukarniassagama tassa kujammukarniinnalerpunga ilama aamma tikeraarfimma erinitsaatileqqilammanga. Kingorna eqqissillunga pulaarumaarpunga. Aa, ilaannapilorujussuaq tassa taamaaliorniarna. Allamut iseriartoqqaarneq uagutsinnut iseriartorniarneq. Tassa, tassaanagooq pulaariartussalluni anilersorlu angutit pingasut aamma qaasaasut anilluni takanani qaannivimmi eqqaani uninngasut tikikkamiginngooq qaasaagaluartoq pilerpoq. Aa, massakkut arrinerusumik pulaassagama kingorna ilissinnut iseriartorumaarpunga. Taama aallarpoq. Tassagooq kujammukarami kangaatsiassarsullugu Kangermut tikikkami. Massakkut tassa Kangermiippugut. Aap. Avannavik taama oqaatigisarpaat. Aap. Ila imaat avatarput seqinnersorsuugaluarluni avatarput maliaqisorujussuartut isikkoqarpoq. Imaassinnaavoq immaqa assiliisutta imaat saariaruniuk maliarsunnera takutissinnaajumaarpaa. Tassa Piitaq, aap, Piitaq. Tassa taava Singaik ilaquttaliuk Kangermut pipput, tassa tamanna qimaqqinnagulu ullumikkut tikillugu kinguaassiortut taama oqaatigineqarsinnaava Singaik? Naagga tassa Singaik kujammukarami tassa illusimmavimmi erinitsaakkaani tassa taakkua arnariit tikeraaqqeqqummanni taannalu pania pilerigeqigamiuk tassa tikeraarfigiumallugu aalajangersimavoq. Ullullu sisamat qaangiutiinnartut isummani ajortunngueqimmat tassa Singaik tikeraaqqissimavoq. Singaikkut taamanikkut tikikkamik imatut ilusiliinik illoqanngilaq. Issinut ujaqqanillu qarmalinnik taamanersuaq inuit najugaqartiterput. Aamma taamanersuaq kalaallisut taagunngillat Singaiup nalaani. Taamaappoq ilaa. Tassami pisimasoq taamani pisimasoq Singaik Kangermukarnera. Taanna nammineq oqaatigivaa Kangeq tusaamaqigamiuk piniagassatigut akunnassiveqanngitsoq. Taava taassuma tikeraarfiata ilisimmaveqqaavata oqaasertalerpaa ilumoorputit tassa Kangeq piumasut appattut. Aataat akkusimariarlutik aataat qimagukkaangata aataarsuit nalliuttarput. Aataarsuillu qimagukkaangata allattorpassuit aamma takkuttarlutik. Tassa pisimasoq tamanna ukiut 320 missaanni matuma siornatigut pisimasuuvoq. Tassa imaappoq tikinnissaa sioqqutingaatsiarlugu pisimasoq tamanna pisimavoq. Aap. Tassa taava oqaannassaagut. Taamaattumik, aap, taamaattumik tassa ilumoorputit taamanikkut illut makku isigisagut, qisuit, ilaatigut puolustutigusimasut. Taamaattunik taamani peqaqqajanngilaq, ilaanaqqajanngilaq, tassa kalaallit inuit illui issunut ujaqqanillu qarmallit. Tassalu oqaatigineq Singai aamma oqaluttuarineqarnerani oqaatigineqarpoq. Taamanikkunngooq Singai illorpanni nunaqareerluni kingorna nuukkumallerami maanga nuukkami assunngooq illut issunut ujaqqanillu qarmallit akulikingaarmata Kangerluatsiannguup saqqartaani illuliorpissatuannguaq naammattoorlugu illoqarfiliarisimavaa sunaaffa iluunermi sinnerani illussani. Tassa taama oqaatigineqarpoq. Singaik tamaaniilermat nunatta inui inunnik taagorput. Sulimi kristumiunngortitsisoq Hans Egede nunatsinnut tikilinngilaq.